Bu desteğiyle değil. Bildiğimiz klasik binici deprem destesiyle. Lig tarafında kasacağız ama yani ligde bana çok anti atıyor bu desteğiyle ya. Bak bunu normal kupa maçlarında oynuyorum. Normal güzel desteler atıyor yani. 3 maç kazan, 1 maç kaybet falan. Amına koyayım lige bir giriyorum. 4.20 geliyor. İşte yarak kürek adamlar geliyor bak. Düşeş. Düşes kule birliği var. Ananın amına koyayım. Daha yeni söyledim orospu çocuğu. Bir dur ya. Al 6 iksire 7 iksir savunduk. Senin ben ananı avradını götten sikeyim orospu çocuğu. Senin ben o ananı. O ananı kırbaçlayayım orospu çocuğu. O ananı. İnşallah o atlamaz. Çünkü devamında saldıracağım. Ananı siktiğim al. Al. Beni mi deniyorsun amına koyayım al. Vur fişekçi vur orospu çocuğu vur. Megan da yok o da yok bu da yok. Ona da bir tomruk attın. Tut amına koyayım hadi. Al amına soktuğumun oğlu. O kuleyi alacağım ben sikerim. Almadan gelme binicim. Aslanım benim. Yarrağımın kafasına bak amına koyayım. Mini pek. Ya seni sikerim öyle bir deste yok. Of okları inşallah yoktur bak diyorum ok mok çıkarsa ben yumruğu yine vuracağım bu telefona ha. Oğlum bir sabırlı ol amına koyduğum. Ne bu atraksiyon ya şimdi soldan bak şeye basacak. Atmayayım ya. At ya da amına koyar. Şimdi ben savunacağım sadece. Sikerim amına yani. Şu andan itibaren şunları tek tek döndürerek top dikeceğim. Aha geldi yani bizim gözümün nuru geldi. Şu evrimli şövalyeyi ananı sikerim. Ya böyle bir dünya yok ya. Böyle bir dünya yok amına koyayım ya. Sikerim böyle şansın ızdırabını ya. Fişekçi şunu iskeletleri koydum oraya biliyor musun? Şimdi koyma amına koyayım ben neyse. Solu tutar binici atacak. Şöyle bir biniciyle. Binici atmadı oraya. Şu yeter. Şöyle şundan. Ananı sikeyim şu an çok kötü oldu. O kuleyi kırmasaydı. Fişekçi ölme. Fişekçi ölme. Fişekçi ananı götünden nale sikeyim. Ananı avradını götünden sikeyim yani. Konuşmayı unuttum orospu çocuğu. Sen öl amına koyayım. Sen gel. Bir şekilde savunacağım ben bu orospu çocuğunu 30 saniye ya. Ona mega mı atarsın? Atmadı. Oraya bir çete gelecek. Tahmin amına koyayım. Tamamen tahmin yapıyorum şu an. Soldan tamam mega normal şövalyemizi atalım. Bir tane daha vursam fişekçi. Şöyle bir top koyarak rakibi tebrik edelim. Sen de şundan var mı diyelim bakalım. Var mıymış? O binici nereye gitti o binici? O binici nereye gitti? O binicinin anasını sikerim. O binici nereye gitti? Amına koyayım 2 dakika bakmıyoruz. Binici topa mopa gelmiyor amına koyayım ya. Güzel oldu. Devam. Hemen Lig 3'e çıkalım. Bu maçta bu videoda Lig 3 hedefim. Ananı sikeyim 9800 nasıl oldu lan bu? Hayda. Kupa maçına girdim yanlışlıkla. Neyse herhalde Yasin'in rütbesini bildirmem lazımdı onun için. Bak hemen yani Yasin'in o rütbede durmasını istemedi bazıları sanırım. Şöyle bir güzel bir tomruk atalım. O fişekçiyi öldürme sen ananı sikerim ya. Çıkan iskeletler vurmasın. Çıkmadı. Güzel. Aslında şu an gerçi bunda mega falan vardır. Pekka ya da Mega Şövalyesi ikilisinden biri var. Çünkü Koç binicisi oynuyor. Tesla'yı da şu an elimde yok. Şöyle bir iskelet atıp evet şu an deneyeceğim ya. Denemekten başka çarem yok. Atmadı. Yokmuş. O balon oyunu. Ona etki eder mi? Etti. Çok iyisin be. Ben koruyacağım seni aslanım. Sen koruyamadım. Ananı sikeyim. Elimin ayarını kolumu sikeyim kolumu. Vursun ondan ya. Bir şey olmaz. 2 tane. Az vur oç. Heh. Arkadan. Allah'tan cadı evrimli değilmiş. Yeneriz ya bunu sanırım. Mezarlık oynuyor büyük ihtimalle.
Bu sefer topu attım abi. Koç bincisi atarsa tomrukla filan savunacağız. Ay gerizekalı. Vurdu ama çok hasar yemeyeceğiz. Şimdi Tesla atacak. Tesla'yı anti atmadığı sürece mal amına koyayım ya. Böyle oyuncular ya Tesla deprem atmasam da vardı o Tesla'ya gitmeyecekti hani. Şeye atmasan. Bir, al o kuleyi. Al o kuleyi. Ananı sikeyim al o kuleyi ya. Şimdi yıldırımı mı var? Alev topu mu var? Neyi var? Onu da bilmiyorum ki. Abi o oradan daha şeye gelirken ben buradan bir taş daha almaya çalışayım ya. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Aynen. Orayı aldık sanırım. Tomruk yetiyor mu oraya bilmiyorum ama. Şu elektro ruhun yetişmesi lazım. Kuleye hızlı sıçramasın. Çok iyi. Çok iyi savunduk. Sola da bayağı güzel hasar verdik. Aslında tomruk oraya gerek yokmuş da neyse. Şunu şuradan almam lazım. Fişekçi vursana şuna bir tane. Gözüm seviye. Hata mı yaptık bilmiyorum ama. O şey nereye atladı o? Allah belanı versin. Al amına koyayım. Salağın oğlu. Al. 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 Evet Yasin'e yine rütbesinde kısa bir süreliğine veda ediyoruz. Araya sıkıştırmış olduk bunu da. Bakayım. Hop 3 yıldız bir emoji gelir mi gelmedi. Mega Minyon ne verdin amına koyayım az ver ya. Allah Allah. Sabahtan beri Mega Minyon veriyor. Ben bu arada daha demin tekrar oynaya bastım. Buna eminim. Niye buraya attı beni onu bilmiyorum. 9900 olduk bu arada. Bakayım. 9908. 3 maça 30 desek 2-2 aradan gelse 10.000 yapmış olacağız. Onu başka bir zaman. Bu videoda biz lig dedik de niye oraya attı hala bir fikrim yok. Lige bir maçımız kaldı sanırım. Anandan mı kaldı? 4 maç var daha. Neyse biz bir maç daha atıp videoyu kapatalım. Evet. Koreli geldi sanırım. Bu Kore'dir. The Dit Day. Ananın Dit Day'i kardeşim. Ananın Dit Day'i bugün. Amına koyayım. Ele bak ya. Deprem mi atayım? Uç. Neyse savunduk yine. Deprem atarım bunu. O fişekçi her türlü tek yiyeceği için onu mal amına koyayım ya. Ana kuleyi açtırmak için gitti buz büyücüsünü harcadı. O, ona vurur mu? Vurdu. Allah'tan ona vurdu. Şöyle. İkinci vuruş yapmasın diyor o elektroru. Neyi var bilmiyorum ama ben şöyle agresif oynayacağım birazcık. Çünkü çete de atabilir. Döndü çetesi de. Güzel. İyi hasar vereceğiz. Ona deprem atacağım. İksiri zaten yok. Devamında o piç kurusunu savunuruz herhalde. Fişekçim ölme be. Adam mısın be? Ulan 3 iksire bu kadar karlı bir iş yap. Dur bekle oradan ona evet. Tutarız ya. Şöyle de arkaya doğru. Yani anasının amıymış. Kanka bunlar adamların kartı ölmüyor. Amına koyayım yumruğu vuracağım ya. Yarak kürek ataklar yapıyor amına koyayım çocuğuna bak ya. Sağdan çete atayım amına koyayım. Tom ne oraya atsın. Bak elim kaydı sinirden. Seni de yenmezsem en adi at. Ananın amını da at. Şimdi fişekçi tahmini yapar mı bilmiyorum ama. Yapma mal çünkü. Allah'ım oku da varmış. Şöyle şunu atmam lazım çünkü oradan. Aynen. Bunu sadece iskeletlerle tutmam lazım. Yok abi öyle bir piçlik yok bundan sonra sana. Yani evrimli şövalyeye harcayacak kadar şu an bu tomruğu sana feda etmeyeceğim ama. Oraya madenci gelecek. Gelecek ben orospu çocuğunu gözünün ferinden tanırım amına koyayım böyle. Tamam topumuzu kullanacak yerimiz oldu sonunda Allah'tan. Şimdi yarasayı kullandı. Şuraya bir madenciyi attığı yere bak. Amını siktiğim ya oğlum. Aslında sağa bırakabilirmişim ya. Güzel savunduk la. Bayağı iyi savunduk ha. Havan atacak.
Ya da topu tutturabilir miyiz? Tutturduk. Sayılır. Deprem tutturmam lazım. Başka şansım yok. Aha mal kaybetti. Sağa attı şeyde büyük ihtimalle. Şöyle tutmam lazım. Buraya bir şey gelecek. Ananı sikeyim, ben yanlışlıkla deprem atmayı unutacağım. Bir dakika. Evet. Kolaydın Oç. Kolaydın, ağla. Ağla, ananı sikerim, ağla. Amına kodumun oğlu. Evet arkadaşlar, bugün 3 maç yaptık. 3 maçın 3'ünü de kazandık. Kaş ve göz arasında bu göte de haddini bildirdik. İyi video oldu. Devamını istiyorsanız götünüzü siktirmem neyse. 100 taş verdi lan. Ben bayağı taş geldi. 3000 taşım doldu. Bir videoda şunlara yaparım herhalde. Hangisine neyi basacağımı karar verip şuradaki kartları hepsini kullanırım. O evrimi neye basacağımı da hala bilmiyorum. Siktirin gidin hadi. Amına koyduğum çocuk.